Oh, ma sal pai tong se. Oh, wata tam thaka. Eh, naithok, naithok, basa diba? Tamo, thuguna taisa. Oi, yata tam thok tam nung guaro ko theda. Yalo flight ticket tuku tanjak ma. Basa di. Tamo, tamo, tamo. Basa di ka hani nor buri rok kela. Nung thani. Nung ka thani diba ma. Basa di. Basa di, basa di, basa di, basa di. Dori pai di thani, nor la hani buri rok. Jaga jaga thana khe 2-3 ghonta makeup namang tongo. बात तो सही है। Yalo, jangya rok bo juta rok paijak kho. Mompro thangwi jangya rok paithalang nango. Ati tu hwn khe suro kan tuk mano ba. Jangya kan tuk nang dur pha pha paji. Nang je pai hai di hain chala tadi le mar ro airport ro thang khina mo tong lai sia. Awa ang leptin rok khai paya na. Yalo 11 tan flight chi. Thana kunung paji. Nagde. Tamo. Motong pho siklang de. Asia phi. Ang musuma khe bujiya bwrwi rok. Bongni sanma khe se bekon mana musungo. Bwrwi rok kaisa. सत्संग में जाते हैं। प्यारी समझ गई। Tam paya khude. Paikha, paikha, nang paikha. Tam paya nene. Torok di ma torok nang ya. Mompro jangya rok paithalang nani. Hai, aro thang khe nang paimiya. Ar jangya kaisa dam no 5000 tong na, nung aro 60 taka rok koite nanani. Rang gola tong tong tamo na jok tong. Ta rang gola tong hini aswk sebanya nang gele. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Pai thadi. Tamo lamo lang to. O Lila. Amar siya de. Amar siya de horo. Asa thu hai boro. Ase ema kaham nuk tongla tamo jutur gudir aswk sojai tong ki tamo. Tamo. Mor ase ema kaham nuk koma hai sojai jutur sara khai. Bo bwrwi wngkha bo aswk ba laiphang dugili hasta norom twtwk. Ma sakhe twi tong hwnna dwla bo. समझ रहे हो आप? समझ रहे हो?